Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Адямиослы улон интызэс умоятыны юрттон амалъёс сярысь вераськиз Кун Кенешлэн президиумез. Кызьы пусйизы депутатъёс, та ласянь пуктэтлэн куд-огъёс ӧтъёсыз уг быдэсъясько. Ку вуоз газ? Шаркан ёросысь Зарвишурской муниципал кылдытэтысь гуртъёсын чиданзы быремын. Чагыр эстӥськон шуркынмон толэзе луыны кулэ вал, нош гумыос туннэ но кезьытэсь. Якшур-Бӧдьяын мунёосын адӟытон ужа. Анайлэн нуналэзлы сӥзьыса, сыӵе кузьым лэсьтӥзы чеберлыко киужъёсъя юртысь ӧнерчиос. Соос быдэс ёросэз бугыртӥзы, творчество удысэ кыскизы. Туннэ Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв Россилэн премьер-министреныз Дмитрий Медведевен ортчытэм видеоконференцие пыриськиз. Кенешонын улосъёсын выль школаос пуктон сярысь вераськон мынӥз. Тодады вайытом, Росси кивалтэт школаосын выль дышетскон интыос кылдытонъя 2015-тӥ, 2025-тӥ аръёслы чаклам пуктэтэз юнматӥз. Соя Россиысь вань школаос пумен одӥг сменаен дышетонэ выжыны кулэ. Удмуртиын 131 школаосын дышетон кык сменаен радъяське. Отын 25 сюрс пиналъёс тодон-валан басьто. Программа быдэсъяськем улсын Ижкарын, Глазовын, Воткинскын, Алнаш, Сьӧлта, Кез, Дэри, Вавож но Эгра ёросъёсын выль школаос пуктыны, вужъёссэ тупатъяны, выльдыны чакламын. Ваньзэ вӧлзэ 60 пала учреждениос. Кайта, элькунамы проектно-сметной документация дасямын но, софинансирование улсын чаклам коньдон висъяськыны кулэ. Адямиослы улон интызэс умоятыны юрттон амалъёс но соослэн быдэсъяськемзы сярысь вераськизы туннэ Кун Кенешлэн президиумезлэн ёзчиосыз. Кызьы пусйизы депутатъёс, элькун кивалтэтлэн та ласянь пуктэтэзлэн куд-ог ёзэтъёсыз туннэ умой ужало, но кӧняез ке воксё уг быдэсъясько. Умой ласянь пусйыны луэ егит семьяослы, Быдӟым Атыкай оже пыриськемъёслы, чернобылецъёслы улон инты басьтыны юрттэт сётонэз. Со дыре ик секыт югдур кылдэмын мурт нылпиосты будэтӥсь трос нылпиё семьяослы коньдон висъянэн. Шуг-секытъёс вань гурт удысын но. Татын ужасьёслэн улон интызэс умоятыны сюрслэсь ятыр куриськонъёссы пусъемын. Уж али сямен ик мынӥз ке, черод вить арлы кыстӥськоз. Нош со дыр ӵоже выльёсыз кулэяськисьёс кылдозы. Соин ик гуртъёслы улон интылы уногес уксё висъяны куро. Малпаськомы ватсаны асьме региональный бюджетысь финансированиез, вот, вуоно арлы 10 миллионлы, учконо ке проект бюджета 16-тӥ арлы, кыкетӥ чтение луиз ке Госсоветын, вот соку ми сыӵе предложениен потомы. И малпаськом федеральный бюджетысь, ну, ватсэт луоз шуыса. Туннэ Ижкарын тодмо конструкторлы Михаил Калашниковлы но СССР-лэн обороная азьвыл министрезлы, Совето Союзысь маршаллы Дмитрий Устиновлы памятникъёс усьтӥзы. Синпелетъёсты интыязы ялан ӝуась тыл доры, Вормонлы сӥзем сквере. Бюстъёсты сӥё-дано усьтон ужрад юри тупатэмын вал дано конструкторлэн Михаил Калашниковлэн вордӥськем нуналэзлы. Вормонлы сӥзем скверын одӥг нуналскын кык памятникъёс кылдӥзы. Быдэс дуннелы тодмо адямиослэн бюстъёссы пуксизы. Памятникъёс 3 метрозь ӝуждалаем. Бюстъёс бронзалэсь кисьтэмын, постаментэз горд гранитлэсь лэсьтэмын. Сӥё-дано ужрад кутскиз монумент азе сяська керттэт поныса. Отчы пыриськизы элькун кивалтӥсьёс, Дмитрий Устиновлэн но Михаил Калашниковлэн чыжы-выжыоссы. Элькун тӧро синпелетъёсты пуктӥсьёслы тау кылъёс вераз но пусйиз: та кык адямиостэк Совето Союзлэсь но Россилэсь историзэс син азе пуктыны уг луы. Устинов маршаллэн тыршеменыз Удмуртиын кунэз утёнъя но мукет удысъёсъя трос предприятиос усьтэмын. Озьы ик Калашников конструктор но пыӵал тӥрлык поттонын ӵошатонтэм уж лэсьтӥз. Матысь арняосы тодмо луоз, кыӵе адӟон вите Ижкарысь йӧскалык лыдӟиськонниез. Вужзэ юртэз рос-прос тупатъялозы яке интыяз выльзэ пуктозы. Со сярысь туннэ ивортӥз элькунысь лулчеберетъя но туризмъя министр Владимир Соловьёв. Тодады вайто, тылпу кысӥсьёслэн куремзыя йӧскалык лыдӟиськонни ворсамын вал 2011-тӥ арын. Юртэз выльдон Пётр Чайковскийлэсь юбилейзэ пусйыны дасяськонъя ужан радлыке пыртэмын вал. Но тупатъян ужъёсты нуыны проект али но лэсьтымтэ на. Со понна элькун коньдэт 12,5 миллион манет висъяны кулэ. Со сяна, юрт пумысен пӧртэм мылкыдъёс вань. Одӥгъёсыз вужзэ сэрттыса, выль юрт пуктыны дунтэмгес луоз шуо, мукетъёсыз тазэ ик рос-прос выльдыны ӵекто. Если кельтӥськом законсервировать карон понна 5,5 миллион коньдон шедьтыны кулэ кайта арлы. А мукет здание ке луиз, фасадзэ чебер люкаськон, что колоннаосын сыӵе фасадзэ кельтыса, мукет здание сьӧраз ке пуктэмын луоз, соку мукет коньдон и мукет позиция луоз. Туннэ вот матысь арняос вискын, мон малпасько, сыӵе решение кутэмын луоз. Ку вуоз газ? Шаркан ёросысь Зарвишур муниципал кылдытэтэ пырись куинь гуртъёсын улӥсьёслэн чиданзы быремын ини. Коркаосазы чагыр эстӥськон шуркынмон толэзе луыны кулэ вал ини, нош туннэ но гумыос кезьытэсь. Вуоз-а гуртоос дорозь газ таяз арын, тодыны тыршиз милям съёмочной группамы. Ольга Широбокова чиданэ быриз ини, шуэ, газ пыртон ӝыны ар кыстӥське ини. Туннэ корка газэн эстӥськыны кулэ вал ини, нош гумыос бушесь. Коркан ремонт лэсьтыны кутскимы, потому что отдельно инты кулэ солы. Кызьы ке но ог 100 пала, наверно, коньдон быриз ваньзэ сое лэсьтыны. Со на газовое отопление только сомында вот быриз. И вот витьком, витьком, всё, шуо, сентябре луоз ини. Газ ӧвӧл, уже тани ноябрь ульчаын. Тулыспал толэзе Шаркан ёросысь Зарвишур гуртысь клубе ёрос администрациысь кивалтӥсьёс но газовикъёс люкаськылӥзы. Зарвишур, Петуньки но Куштоключ гуртъёсы газ лэзём шуизы, дыртытӥзы. Шуркынмон толэзе коркаосын газ луоз шуыса оскытӥзы. Декаброзь утёно вискы, может, кынтоз гутёмез. Сэре бӧрысь уд но копа ни сое. И согны но уд согы. Кынтӥське ма карод на ай. Озьы ик кылёз улды. Гуртъёсы газ вуттон ужлы оглом 42 миллион манетлэсь ятыр коньдон висъямын вал. Гурт калыклы осконо ке, лэсьтон куспын нырысь 15 миллионзэ басьтӥзы, собере эшшо 20-лы ичиомытӥзы. Озьы Куштоключ гуртэ газ гумыос лэзьытэк кылизы. Коньдон ышемын, быртоос нырысь ёрос прокуратурае вазиськизы, собере элькун кивалтэтэ гожтӥзы. Но кыӵе валэктон ӧз вуы, гожтоно кариськизы Россия президентлы. Со бӧрсьы гинэ куштоослы гожтэт вуиз. Последнее письмо али вуиз кылем субботае Новиковлэсь. Со чётко, ясно гожтэм, что по поручению президента Российской Федерации Путина Владимира Владимировича коньдон шедьтомы из бюджета Удмуртской Республикалэсь, и в текущем году будет загазифицирована деревня Куштоключ и ему прилегающие, озьы точно гожтэмын, и ему прилегающие две деревни, деревня Заречный Вишур и Петуньки. Витетӥ шуркынмонэ Элькун тӧро доры люкаськылӥзы ёрос но кар кивалтӥсьёс. Гуртъёсы газ пыртон ужпум сярысь вераськиз элькунысь лэсьтӥськонъя министр Иван Новиков. Пумиськон бере телефон пыр герӟаським Шаркан ёрос тӧроен. Юамы, ку вуоз газ гуртъёсы. Гарантировано было, что до конца ноября эти средства поступят на счета этой подрядной организации «Ижстройгаз». Сегодня разговаривали с руководством ООО «Ижстройгаз». Они подтверждают, при поступлении этих денег они продолжают работы и гарантируют до конца года пустить газ в построенный газопровод. Это Зарвишур, Петуньки. Остаётся у нас объект Куштоключ, населённый пункт, в котором распредсетей пока не построено, но там надо дополнительные ресурсы ещё изыскать, более 3 миллионов рублей, которые не предусмотрены были в проекте. Кезьытъёс вуизы ни, нош коньдон утчан азьланьтӥське на. Со вакытэ ик уноез калык, кивалтӥсьёслы оскыса, толалтэлы пуно ӧз дася. Светлана Конникова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын арлыдоослы нимысьтыз стационар усьтӥськиз. Со ужалоз тямыс номеро кар эмъяськоннилэн бурд улаз. Татын тазалыксэс юнматозы ожысь ветеранъёс, войнаын быремъёслэн кузпалъёссы, фронт мышкын тыршемъёс но ужысь ветеранъёс. Азьвыл соос вить номеро кар больницаын эмъюрттэт басьтылӥзы. Но со куронъёслы уг тупа вал. Вуж юртъёсты выльдыны трос коньдон кулэ луэмен, геронтология ёзэтэз тямысэтӥ эмъяськонние выжтӥзы. Стационарын тросгес койкаос луизы. Табере татын огдыре 45 адями тазалыксэ юнматыны быгатоз. Удмурт нылпиос понна лагерь сменаос нош ик ӧсъёссэс усьтозы. Выль аре бадӟым классъёсын дышетскись азьветлӥсьёс «Шунды» огазеяськонлэн «Вамыш» лагеряз пыриськыны быгатозы. Ортчоз со 6-тӥысен 10-тӥ толшорозь. Гужем огдышем сямен, 6–11 классъёсын дышетскись нылпиос «Шундыкар» лагерен шутэтскыны быгатозы. Покчиосыз понна нош «Шудкар» нимо выль проект усьтыны чакламын. «Шудкар» лагерь «Шунды» огазеяськонлэн пинал азьветлӥсьёслэн «Шундысьёс» нимо движениезлэн кичӧлтэмезъя ортчытыны чакламын. Тодады вайтӥськом, туэ гужем лагерьлэн сменаез нимысьтыз Дэри ёросысь нылпиос понна ортчиз вал. Вуоно гужем лагерь элькунысьтымы 7-ысен 17 аресозь нылъёсты, пиосты огазеялоз. Али но соос юасько ини лагерной сменаос сярысь. Толалтэ каникулъёсы, например, о ведь гужем каникулъёсы. И мон малпасько, что ми тыршом соосты кылдытыны. Шундыкар сменае вань пиналъёс уз сюре, соин ик мед луоз нимаз смена шундысиос понна но. «Удмуртия» издательствоын нылпиослы выль шудонъёс потӥзы. Одӥгез 3–7 аресъем пиналъёслы чакламын, мукетыз бадӟымъёсызлыгес, 5–8 аресъемъёслы. Нырысетӥез шудон покчиосты буёлъёсын тодматэ. Пӧртэм буёло коркаослы, сыӵе ик буёло улӥсьёссэ шедьтоно. «Ворпо домино» лыдӟиськыны быгатӥсь нылпиослы чакламын. Соин огдыре кӧня ке пинал шудыны быгатоз. Тани нырысетӥез домино. Со борды ватсано сыӵе слог, азьланяз мед пӧрмоз кыл. Шуом, кен-ӟа-ли. Ли борды выльысь ватсано кыӵе ке но слог, озьы пӧрме сыӵе аспӧртэмлыко жильы кылъёслэсь но буёлъёслэсь. Ну, буёлъёс со капчиятон вылысь гинэ малпамын. Якшур-Бӧдьяын мунёосын адӟытон ужа. Анайлэн нуналэзлы сӥзьыса, сыӵе кузьым лэсьтӥзы чеберлыко киужъёсъя юртысь ӧнерчиос. Ёросысь нылкышноослэн огазеяськонзылэн ёзчиосынызы ӵош соос быдэс ёросэз бугыртӥзы, творчество удысэ кыскизы. Ас киосын лэсьтэм та мында мунёосты одӥг интыысь шер адӟыны луэ. Нош Якшур-Бӧдьяысь кибашлыослэн юртазы соос нуналысь нуналэ йыло. Ӧнерчиос мунёосын адӟытон радъяны мылкыдзы сярысь ёросысь вань муниципал кылдытэтъёсы, искусствоосъя но огшоры школаосы ивортӥзы, ваньмыз мылысь-кыдысь вазиськизы. Мунё со, кызьы мон уже шуи, пинал шудон, пинал но, анай но со, кудӥз мунёос анаен но, и со туж матысь анай нуналлы со мунё. Вашкала дырысен ведь мунёен шудо вал, вордскем дырысенызы. Адӟытонэз радъян улсын тодмо луиз, тросэз семьяосазы но мунёос лэсьтыло вылэм. Кинлы кыӵе материал матын луэ, солэсь ик мунёос кылдытъяло. Озьы выставка мунёослэн пӧртэмлыксыя но узыр пӧрмиз. Ваньмызлэн аслаз характерез, аслаз ымныр тусыз, шуом, учкиськод но, валаськод, ма соослэн верамзы потэ, кудӥз пинал кадь, кудӥз сыӵе кышномурт ини, кудӥз шулдыр, кудӥз кыӵе ке малпаськись, шуом, ну, ваньмызлэн аслаз сямыз вань со мунёослэн. Анайлэн нуналэз азьын адӟытонэз ёросысь культура юртлэн фойеяз интыялозы. Озьы тросгес калык выставкаен, ёросчиослэн ужъёсынызы тодматскыны быгатоз. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ та вал берпуметӥез ивортонмы. Ӟеч луэ тау учкемды понна.